posachedwa apa tikupatsirani zimene Comrade Ntanyiwa wayankhula lero. Tatiye timvetsere mwachidwi kuti kodi Comrade Ntanyiwa akuti chani lero. Tisayiwale kupanga like, comment, komanso subscribe. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo pa Limpopo FM mulindine Comrade Ntanyiwa Landran Moni chigawo chakumadzulo kuno tsiku lanu linali bwanji nanga mwawerukapo bwanji ku chalichi ena tinapitaso ku ntchito tayendako bwanji ku ntchito ena tikuthamangiraso muzinchito. This is Comrade Ntanyiwa pamene ndikuyamba programu yanga ndofuna ndiyambe mwantundu umenewu. Amalawi tikudziwa kunena kuti boma linatuza zonena kuti lapanga mamega famu ang'ono. Amalawi ndofuna ndinene chonchi kunena kuti boma linatuza kunena kuti lapa lili ndi mamega famu ang'ono ndipo imodzi mwa mamega famu ang'ono ili kuja ku Chikwawa kumeneku ndi ku Chikwawa kumeneku timakucha Kuchikwawa kumeneku timakucha kudera limeneli ndikuchedwa dera limeneli la kuchikwawa kumene kwa Maseya komanso kwa Katenga kapena kwa Katunga kumeneku tinanamizidwa kuti kuli mamega famu ang'ono. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Comrade Rayton Mangochi lero anali kuchikwawa anakaponda ni mapazi yake ndikukaona kumene kuja. Ndizomvesa chisoni kuti ainake amalo amene anauza kuti asamalimepo asapangeko pena kalikonse boma likhala likuyamba ulimi wa mamega famu ang'ono. Alakoda Comrade mukwilimbikira imeneyo bwanji ndeni kuti mamega famu ang'ono akuchikwawa palibe china chilichonse chimene chachitika. Komanso Amalawi ndizomvesa chisoni anthu amene amakhala pamalo pamenepa olowa Ntambala sana pasidwe kufikira lero. Choncho mamega famu ang'ono ajamanena boma aja kuchikwawa kulibe. Amalawi ndizomvesa chisoni chigawo chakumadzulo kuno ndizomvesa chisoni. Amalawi ndifuna ndikuziwiseni ndikukuuzani kunena kuti amene ali mneneri wa boma Moses Kunkuyu alipera kuwayankha Brian Banda mafuso okhuzana ndi black box. Iwo ndithu anenesa kunena kuti samayendesa ndege ndesa kuziwa china chilichonse cha black box. Amalawi mukukumbukira ndiwo omwe amene tu amayankhula kunena kuti black box ilipo ndipo yasungidwa malo abwino. Lero akunena kuti iwo za black box sakuzidziwa chifukwa iwo samayendesa ndege ndipo nkuafusa kwawo munkhani yokhuzana ndi mmene inaendera ndege. Iwo akunena kutiso munthu amene anayankhula zonena kuti ndege kumzuzu inakafikako iye sakuzidziwa
ndipo akuti munthu amenenso anayankhula zonena kuti ndege inagwera kumalo okhwitima a Moses Kunkuyu zimenezozo sakudzidziwa. Amalawi muli ndi umboni zimene akunena Kunkuyuzi? Press Moma anena kuti ndege ina akafika kususu ripoti kunena kuti sida amene amenena zimene zabuma ndani However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. Moses Kunkuyu amene ananena za ndege uja ndi Lazarus Chakwera. Let's continue, Malawians. Ndege idakwera ku chikhalango chachikulu kwambiri ndiye nsovuta kuti tipeze matsanga. When you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche panalibenso mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi ya ndege imene report idatuluka? Palizovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikoza kukhala kuti inagwera kukuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Chachiwiri Valentino Piri ndamene ananena kuti kunkhalango ndiyokhwitima. Ndiye ino Akunkuyu mukamanena zonena kuti ino simukumudziwa amene anayankhula zimenezi, mufuna kutanthauza chani? Amalawi, chifukwa cha nkhani iyi ya kuchikangawayi ndi chifukwa chake IMCP akupanga chothekera kuti abere chisankho ndi cholinga chonena kuti nkhani iyi ya kuchikangawayi isaululike. Koma ndofuna ndikudzene Amalawi kunena kuti pamene pafa munthu palibe chisisi, pamene pafa munthu mwadaladala mopanga dala chisisi sichimakhalapo. Choncho Amalawi dziwani kunena kuti Moses Kunkuyu iwo akuti munthu amene ananena zonoti inagwera kumalo kokhwitima sakumudziwa, amene anayankhula kuti ndege inakafika ku Mzuzu iyeyo sakuzidziwa, komanso iwo akuti samayendesa ndege ndeza black box sakuzidziwa. Amalawi mukuti bwa? Amalawi ndiri ndi uthenga umene ndikufuna upite kwa olemekezeka a George Chaponda amenewa ndi mkuluja wamkulu mnyumba ya malamulo kuzipani zotsutsa. Uthengawu ndikupitisa kwa a George Chaponda. Olemekezeka a George Chaponda, mawali ngati sikukhala kusintha kwina, mawali kukubwera Asadiki Secretariat amene akufuna kuzaunguza kuona kuti kodi chisankho chimene tikhale nacho pa 16 September tachikonzekera
mwa mtundu wanji. Utenga umene amalawi andipasa kuti ndikuuzeni achaponda. Utenga undione kuti muwauze kunena kuti palibe kukonzekera kwina kulikonse osabisa yayi, palibe kukonzekera kwina kulikonse kumene kwachitika, chifukwa kuyambira kalembekisedwe ka anthu palibe anthu amene alembedwa mosatira ndondomeko. Tikuyankhula pano maina ena akusowa, komanso boma likukaniza zipani zotsutsa kuti lipange auditing, komanso amalawi eni akukana kugwirisa ntchito mashini aja asmatmatic. Izi ndi zimene andipasa amalawi kumudzi. Ndaenda m'mizi yosiyana-siyana akuti amalawi ambiri kusukulu sanapite. Mashina amene wasakakwanisa kwagwirisa ntchito. Choncho auzeni a SADC Secretariat kunena kuti chikonzekero cha chisankho cha 2025 pa 16 September amalawi sitina chikonzekere, chifukwa kufikira lero ngati ife azipani zotsutsa sitikuziwa za ndondomeko ya chisankho chimene chikubwera, ndipo tikukanizidwa kupanga auditing, kupanga kafukufuku kauniuni mukaundula wa Malawi Electoral Commission. Sitikudziwa chifukwa chake, komanso pamwamba pake amalawi akunena kuti achita boycott chisankho sazapanga ngati boma liyakakamize amalawi kugwirisa ntchito mashini aja a smartmatic. Utenga umene a George Chaponda muulandire ngati inu wamkulu wa kunyumba ya malamulo. Anthu amene wakabwera musanyengerere mwapase. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pomaliza mwauze kuti chifukwa cha zimenezi, chifukwa chonena kuti akukana kupanga auditing, amalawi posa chero apa akhala kupita pa msewu. Musanyengerere mwauze. Utenga umene achaponda kupezeni. Audio imeneyi mwatumizira achaponda ya apeze. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Pamene ndikupita kumalechereche a programu yanga chikhawo cha kumadzulo kuno, amalawi nonse konse kumene muli takhala kwa nthawi yayitali tikulira tikudandaula kunena kuti boma limeneli likuyenereka kunyamuka. Tsiku limene amalawi onse, amalawi tonse, kandiwe wa UDF, kandiwe wa PP, kandiwe wa UTM, kandiwe wa DPP, kandiwe wa PDP, Malawi amene ali wachipani, Malawi amene asali wachipani, Malawi amene ali wa mabungwe, siku likulengezedwa Malawi First pamodzi ndi 4 regions organization, ndipo tikuitana mabungwe onse ngati Malawi Freedom Fighters, tikuitana ma concerned citizen, tikuitana the voice, tikuitana the defenders, tikuitana the real voice, mabungwe osiyana-siyana ena amene ndilo pego achula osaiwala Limpopo FM, magulu onse ankhanga zaona, magulu onse a Malawi First. Kumapeto kwa mwezi uno tikhala ndi ma demonstrations. Cholinga cha ma demonstrations amenewa ndi kukakamiza boma kuti lilole azipani zotsutsa achite auditing, apange kauniuni. Ndi kukakamiza boma kuliuza kuti ife amalawi sitikufuna kugwirisa ntchito mashini aja asmatmatic. Nawo utenga wanga kwa amalawi ndu takhala tikuyankhula kwa nthawi yayitali. Tsiku limene likangolengezedwa ndi tsiku limene amalawi tonse tikuyenereka tibwere pamodzi
tionese umodzi wathu ndi siku limene Lazarus chakwera timuonese kunena kuti ife tatopa naye ndi siku lake ndi limeneli tilengeza siku la demonstration. Ndondomeko zonse zokonzekera zili muchimake. Ndofuna ndipemphe azipani zotsutsa auzeni anthu anu abwere. Mademonstration wasa Boni Kalindo, mademonstration wasa Ntanyiwa, mademonstration wa si Kambanje kapena Akinka ai mademonstration ndi Malawi Akinka ngati okhuzidwa akapezeka kumeneko ndi Malawi Freedom Fighter. Akambanje ngati okhuzidwa akapezeka kumeneko zili ndiwo osakapezeka. Koma tikunena kuti Amalawi tonse pamodzi ndi mabungwe omenyera maufulu tonse tibwere pamodzi. Deti likangoikhazikitsidwa tikapange mademonstration okakamiza boma kuti lichite audit. Mademonstration iwa palibe kulephereka, palibe kuti ena akalandira ndalama ai. Mademonstration iwa tiyeni tonse Amalawi konse kumene tili tikaitanidwa. Azatu akukalonga Alaiton Mangochi konzekani tonse tikakhale pamodzi. Mademonstration amenewa Movement Force Radio tiyeni tonse Lomwe Radio tiyeni tonse kuti mademonstration amenewa Lazarus chakwera adziwenso kunena kuti Amalawi sitikumfuna. Nthawi ija yakwana yonena kuti Amalawi tionese kunena kuti ifeyo tatopa naye Lazarus chakwera ndipo tikufuna kauniuni achitike, auditing ichitike, komanso sitikufuna mashini sizongokamba koma tituluke munyinji. Pomaliza penipeni ndofuna ndinene kuti congratulations my Gladys Ganda chifukwa chowina mpikisano umene unali ku Nsanje Lalanje. Ndikuti congratulations, mwalimbana nako kulimbana kwabwino komano Mulungu anali mbali yanu. Tingoti zikomo kwambiri zonse zachitika chifukwa cha mphamvu ya Mulungu, chisomo cha Mulungu. Utenga wanga wopita kwa Atanda Kumbanyiwa umene ucha ndi mpikisano. Pa mpikisano pamafunika wina awine wina aluze. Sinali nthawi yanu, vomerezani. Nthawi yanu izakwana, nthawi yanu izafika. Ndikufunireni zabwino zonse Atanda Kumbanyiwa pamene mukukonzekeranso kutsogoloku kuti muzapange nawo mpikisano. Ndikufunirani zabwino zonse. Gladys Ganda mwawina, Amalawi akunsanje anakukhulupirirani komanso akukhulupirirani. Tiyeni yenda nawoni musasiye, athandizeni sikuti mmene mwawina anthu akunsanje yaja mwataye munene kuti ayi enanu mamusapota Atanda Kumbanyiwa, enanu simunandisapota ine. Ayi ngati inu kholo tengani ana onse mwabwerese pamodzi umene ucha unali mpikisano, mwende nawo pamodzi mwatumikire. Ndipo koyamba kwatumikira ineyo ndikanakhala ngati my Gladys Ganda, koyamba kwatumikira kwapangira chitukuko. Ndikanapita kukapanga chitukuko kumene kukuchokera amene nimapikisana naye Thandai kuti adziwe kunena kuti umene ucha unali mpikisano sikunali zokhumbana iyayi. Zangokhala zomvetsa chisoni kunena kuti panali kagulu ka anthu ena amene amafuna kusokoneza chisankho chimene chija. Amenewa ndi amene anali mu nthawi imeneyo former MP wa derali Steve Malamba, Steve Malamba, Jimmy Chaola, Stolo komanso Amwandija. Anthu amenewa amafuna kusokoneza ndipo anayamba kupanga za chisokonezo. Anthu amenewa anabwera ndi
ndalama kuti azigawa nthawi ya chisankho komano sizinatheke chifukwa kuti mulungu sanafune. Uthenga wanga ndifuna upite kwa Amwandija. Chipani cha DPP ndi chipani chachikulu kwambiri. You are below chipani cha DPP. Mumayankhula mawu amene simayenereka kuyankhula inuyo. Kumanena zonena kuti Peter Mutharika wakutumani. Peter Mutharika sana tume wina aliyese kumene kucha. Inuyo simunatumidwe ndi Peter Mutharika. Ndipo anthu tikamapita kukapanga zinthu zathu, we mustn't use the name of Peter Mutharika popanga zinthu zathu zoipa. Leave Peter Mutharika alone. Osanamizira Peter Mutharika kuti ndi amene watituma. Zimene mmapanga Amwandija, Peter Mutharika wandituma. Peter Mutharika sana kutumeni. Anthu amene muzifuna kuipisa dzina la Peter Mutharika, ine sindikusiyani. Amwandija, stop talking nonsense kwa anthu kunena kuti Peter Mutharika ndi amene wandituma. Peter Mutharika sana kutumeni. You are far kwa Peter Mutharika. Musicheza ndani chacha omwewo. Don't mention the name of Peter Mutharika. Leave Peter Mutharika alone. Ndikaterese pali Mpopo FM ndikuti congratulations my Gladys Blanda. Chifukwa cholimbana nako kulimbana kwa bwino.